Ces phooj ywg, hnub no kuv yawg lawv noj peb caug na. Kuv yawg Vam Thaiv lawv noj peb caug ces peb tuaj nrog kuv yawg lawv noj peb caug na. Rau mov tau li no, rau plaub rooj tab rau muaj ntsis hab yom. Rau qhov tias cov neeg coob coob ces rau li no thiaj li noj vim xwb yom. Los na, los peb noj ua ke os. Noj hauv yawg Vam Thaiv lawv tsev no na, los peb noj ua ke na. Npaj noj mov tam sim no pog lawv pog twb los laus, pog tseem los ua niam tsev, tseem los ua li no tsis muaj leej twg ces yog kuv pog thiab pog yau nkawd ob tug los laus no los ua xwb os. Los na, los peb noj ua ke na, cov noog pib los nroo ntws li no lawm. Los zaum mas, zaum es noj mom. Yawg, koj cia li mus coj lawv noj mov rau. Los noj mov ua ke. Mov. Cov neeg los nroo ntws li no na. Noj tas tim kuv txiv lawv ces los ntawm kuv yawg lawv no na. Noj na, noj kiag, noj kiag li no na, ib leeg noj ib qho li no. Noj tim kuv yawg lawm na, los nrog peb noj ua ke os cov phooj ywg. Noj ua ke na. Los na, noj kiag na. Noj mov kuv yawg lawv tsev no na. Noj peb caug. Npis koj tsis noj. Noj peb caug 2020 na. Nqaij ntxim qab kawg na. Nrog peb noj ua ke na cov phooj ywg na. Qab qab kawg li os. Cov txiv neej ces ob tsum no xwb. Nej los sib txav tom no, qhov no cov poj niam coob coob ne. Poj niam tsis coob, poj niam tso peb leej txoj tshuav cov txiv neej no thiab ces los peb lub no. Puas yog na? Ntawd poj niam muaj ua rau xya leej. Los na, los noj ua ke ces tshuav ob rooj paub no na. Tshuav ob rooj paub no. Os, cas nej tsis los noj mov na pog? Nej tseem tos tas twg na? Tej zaum tos ntsis. Npaj noj li no. Tag nrho cov kwv tij puav leej tuaj tas li no na. Los na, los peb noj ua ke na, peb yuav mus noj na. Cov poj niam, cov poj niam los na. Es lawv ne, cas lawv tsis los mas? Los na, los peb noj ke noj ntxim qab heev li na. Ntxim qab tiag tiag li os. Tsaus ntuj lawm los peb noj ke na.